Dumelang, ke bitsa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumela gore be ke na le lona gape mo gompienong re bua ka dikgang tse keletso e leng gore di hetole matshelo a rona kana di re dire batho ba botoka. Re ithuta tsatsi le letsatsi kana re ithuta nako tsotlhe gone gore ga go na le go mo go botoka ke kitso. Ha re ka ithuta ebile be re rutega re ka kgona go ira dio botoka go ya pele. Yaanong gompieno re bua ka nngwe ya dithogo tse di molemo gore re ka bua ka tsone, e bong gore re ska ra togela nako gore sia. Go botlhokwa gone gore re tlhaloganye gore nako e botlhokwa go le kae. Re hilwe nako e le nngwe ya neo e mongwe le mongwe a e hilweng, go sa kgathalesege gore a o humile kana o humanegile kana o hagare kana o wa letswele. Go na le go mo go leng teng mo e leng gore re go hile rothe ke kgang ya nako. Re hilwe diura di le 24 rothe. Yaanong gore re di dirisa jang ke gone go mo re helelang re bona ko bohelelong go na le maduo a tswelelo pele kana maduo a go palelwa. Yaanong ba dirisang nako ya bone mo go molemo ba helela ba goroga ko nakong ya tswelelo pele. Ha ba ema matshelo a bone a hela ba lebelela ko morago go na le sengwe kana go na le dikatego tse ba ka di lebelelang. Yaanong re tshwanetse re itse gore re di bopiwa re le batho ebile be re hiwa nako e re e tshelang mo lehatsheng. Re a tsholwa e be re tshela e be go nna le nako ya gone gore setse re tsogetse kana nako ya rona e hedile ya lehatshe e be re tswa mo lehatsheng, mo go rayang gore re di bopiwa tse di hilweng nako. So ga se mo re ka reng re tshela hela ka gore wa tsholwa bo o gola ebile o sa ikgethele gore a wa gola. O gola hela ka gore re dirilwe re patelesega gore re gole go ithalela re goroga ko dingwageng tse re di hilweng. Ke go mo re patelesegang gore e be re go lemoga. Yaanong lehatshe le re tshela mo go lone le lone le laolwa ke nako kana le amiwa ke nako ka gore ke go mo go leng teng mo re patelesegang go tshela re itse gone gore go teng. Yaanong le dilo tse re di dirang kana dilo tse re di irang ka matsogo a rona re le batho le tsone di amiwa ke nako. Go mo go ntsha gompieno go tebe go le go gologolo mo nakong e tang ke nnete e sa jalweng pheko e leng teng. Yaanong go mo re patelesegang go itse gape ke gone gore dikgwebo di ira madi ka gore di tlhaloganya kgang ya gone gore sengwe le sengwe se amiwa ke nako. Dilo tse re di dirang mo kgwebong ke kgang ya go leka go rekisa kana go tisa dilo tse dintšha nako le nako kana go bankanya dilo tse di dikgologolo kana go dintšhatsa. Ke go mo re patelesegang gore re go itse gore kgwebo ke gone go mo go nna re le malala a laotswe go tisa dilo tse dintšha, go bankanya kana go ntšhagatsa dilo tse di setseng di le teng. Yaanong ka gore sengwe le sengwe mo lehatsheng se babalwa ke nako kana se amiwa ke nako. Ga tsatsi le ntse le thaba le phirima sengwe le sengwe se se mo lehatsheng se amiwa ke nako. Ke go mo re patelesegang go itse. Yaanong ga ka ke ra bua go heletse ka botlhokwa ba nako ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye go nako le go tlhomamisa gore re dirisa nako e re patelesegang go e dirisa ka yone. Ke go mo go botlhokwa thata and ke gone go mo go tisang katego kana mo go tisang go palelwa mo botshelong, go tlhaloganya nako le go dirisa nako.
yaanong go mo gongwe mo re patelesegang go tlhaloganya gape ke gone gore go na le nako e botlhokwa gore re ka dira dilo dingwe. Ke hile sekai ka batabogi kana batho ba ba tshamekang kgwele ya dinao. Dingwaga tsa bone tse go teng motho e taba le mo nonogong e tsitsibanyang mmele ya mabelo kana go tshameka kgwele ya dinao ke a motho a le dingwaga tse di 26, 27 le 28 le boherabongwe. Ke dingwaga tse go teng motho e taba a le mo bokgoning bo bo go godimo, mme ga dingwaga tseo di heta bokgoni ba go bo simolola go fokotsega. Dingwaga tse di kwa tlase o taba le mafolofolo a mantsi, mme a sena boitemogelo bo bontsi ba go ka dirisa mafolofolo a teng. Yaanong dingwaga tsone tse ntseng ke di bua ke dingwaga tsa mafolofolo le boitemogelo. Yaanong mo motho a ka dirang botoka thata ga a itse go dirisa nako ya gago, mme a re tlogela nako eo e heta re ya go tšhema ka ntata gone gore nako e botlhokwa kana e neng re ka kgona go dira botoka ka yone re tlogetse ya heta. Yaanong re tebe re ira gone gore e be re ipaya mo goreng kgonagalo ya go palelwa mo botshelong e be nna ko godimo ka gore re tlogetse nako ya bokgoni ba rona bo neng bo le ko godimo e heta. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse. Yaanong re tshwanetse gore re nne pudimatseba ka kgang ya nako le botlhokwa ba yone ga re tsaya ditshwetso le go leka go dira gote mo go tlhokagalang gore matshelo a rona a tokagale. Yaanong ga re ka itse botlhokwa ba nako le go dirisa nako, re a go itse gone gore go tlhokagala go le kae gore re dire dilo tse re patelesegang go di dira ka nako e re tshwanetseng go di dira ka yone. Ke go mo re patelesegang gone gore re go tlhaloganye e be re go itse gone gore go botlhokwa. Yaanong go tlhoka go tota nako le go dirisa nako ke gore re tebe re bua mo phatalatseng gore re siame ka gore dilo tse di molemo di re hete. Yaanong mme ke a itse gore a se go mo re go buang re le bantsi. Yaanong ka mathata a gore re palelwa ke go tlhaloganya mosola wa nako le go dira dilo ka nako, re hela re ipona re le re akareditswe mo bathong ba ba sa ireng sentle, mme rona ne re se mo maikaelelo a gore ga re batle go dira sentle. Yaanong mme gompieno go le botlhokwa gone gore re itse gone gore re intshe mo leroleng la dikatse ke gore re teng mo go tlhaloganyeng ka ga nako e leng botlhokwa ka teng, ebile ka ga nako e ka re berekelang ka teng gore re ka tokagatsa matshelo a rona. Yaanong ga re tlogela e heta nako eo ebile re sa dirise nako a teng re a go iphitlhela re le ka ga mosing. Yaanong re tshwanetse gore re tlhaloganye gore ga re tlogela nako e heta re sa ire sepe se se tlhabololang matshelo a rona, re tebe ga re batle ditshogogatso tse di ka tlang ko go rona, ka gore ditshogogatso di ta ga re le mo nakong ebile re ira dilo tse di maleba mo nakong e tshwanetseng. Ke go mo re patelesegang go itse go na le go mo gongwe mo go leng teng mo go re tshwenyang thata re le batho, go tosolosa dilo kana go nna re ipolelela gore ke tla dira dilo mo nakong e tang, ka sekgwa go bitswa go procrastinate. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go ele tlhoko, re tebe re raya mmupi re re ga ke mo nakong e siameng ya go amogela dilo tse botshelo bo eletsang go bo di nnela. Yaanong re tebe re hitisa ditshono ga re dira jalo, re tebe re hitisa ditshogogatso ka gore ga nkabe ne re dira ka nako eo ne re ka amogela dilo tse dintšha tse ne di ka re diragalela. Mme ga re tosolosa kana re sa dire re tebe re
re ra mmupi re nya re siame ka bonyenyane bo re nang le bone, re siame ka tshokolo e re leng mo go yone, re siame ka ga botshelo ba rona bo sa tokagaleng. Ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye ga re tlogela nako e heta mme re na le ditshusumetso re itse gore re ka dira botoka, go mo re etebe re siame le ga dio tse di molemo di sa re diragalle. Mme ke a itse gore a re rialo, mme ka ditiro tsa rona ra rialo ga re tlogela nako e heta. Jaanong go na le mokwadi o mongwe wa ko Ghana o buile ka nako a bua gone gore tlhwatlhwa e tona ya botshelo ke go itse ka re ka dirisa nako ka teng ya ka re tsamaya go tswa mo sebopelong go ya ko lebiteng. Ke go mana a bua ka gone, yaanong o na a bua gone gore mme pharologanyo ga gare ga womb e bong popelo le thumbu e bong lebita ke W le T. Ya ba tlhalosa gone gore go ra wasted time kana nako e sa dirisiwang sentle e tshamekisitsweng. Yaanong o na a bua gape a tswalela a bua gone gore one nako e tshamekisitsweng ya ka re le mo leetong go tswa mo popelong go ya ko lebiteng, re a go e gakologelwa mo nakong e tang ka polelwana e khutshwane ya gone gore ga nka bene re itsile yaanong go taele boikothao ka gore nako e ile ya ta ebile nako e ile ya heta. Yaanong go mo re patelesegang go itse ke gone gore ene rre yo bitswang Yeboah o bua sentle ebile o bua dio tse di molemo gore ga re ka seke re ele thoko nako re a go iphitlhela re sa iragatsa dilo tse re patelesegang gore nka bene re di dirile, re a go tsena mo lebiteng re tshamekisitse ditshono tse ne re ka be re nnile le tsone. Yaanong mo re patelesegang go tlhaloganya ke gone gore ga go kgathalesege gore o hilwe dineo tse di ntseng jang, o hilwe bokgoni bo bokae, re patelesega go itse gone gore ga re ka seke re dire dilo tseo mo nakong e re e hilweng ga re tshela mo lehatsheng ra go lema gore nako e hitile ga re a dira sepe ka dineo, ga re a hira sepe ka bokgoni ba rona, mme nako yone e hitile re lebile lebita ka matho mme re sa ira sepe se se neng re patelesega go se dira. Yaanong ga re ka seke re ele thoko kgang ya nako re a go ema ko mabiteng a rona kana ka nako e re tebeng re tlhokagala re lebelela ko morago ka boikothao. Ga ba bangwe bone ba itumelela gore ke dirile mo neng ka go dira ka nako e ke e hilweng, rona tebe re le mo maikothaong a gone gore nako e hitile ke sa ira sepe se neng ke na le bokgoni ba go se dira. Yaanong go mo re patelesegang go itse ke gone gore mme dio tse tsotlhe tse re buang ka tsone re ka di tseela tshwetso gore ke a go dirisa nako e ke nang le yone ebile ke a go dira dilo ka nako e tshwanetseng. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go dire ga re dirisa nako gompieno go a gore berekela mo nakong e tang. Ga re simolola go tsena sekolo gompieno re a go atega ebe re aloga ebe re ipeile mo tshiamelong ya gore gongwe re ka bona thatoso maemo ka gore yaanong thutego tsa rona di tokagetse, kana ga re tsaya nako gompieno ya go ithabolola maikutlo le dikakanyo re ka kgona go tokafatsa le dikgwebo tsa rona go ya pele ka gore tebe re le batho ba ba godileng ba ba botoka. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse go botlhokwa gore re ikgakololle gape ka tholego ya rona kana dilo tse di diragalang. Go botlhokwa gore re bue ka gone gore re le batho ba ba tshelang gompieno kana mo nakong ya re batho ba ntlha go tshela, go nnile le batho ba ba tileng ba tsamaya re setse ka ditso tsa bone gompieno. Yaanong mabutswa pele kana batho ba pele ba tile ba tsamaile, yaanong mme ditso di re bolelela
ka bone kana go kwadilwe ka bone kana rutwa ka bone mo bathong ba ba neng ba tshela ka nako e neng ba le teng, ba re bolelela bogaka ba bone le go palelwa ga bone. Diphenyo tsa batho ba bogologolo le go palelwa ga bone ke dilo tse e leng gore ditso di a re bolelela. E be go nna le ba bangwe ba e leng gore ba bantsi ba e leng gore ga gona sepe se se kwadilweng ka bone. Go mo go kwadilwe yala kore ba kile ba tsholwa ka nako ya gore ba thokagala, go sena sepe se se kwadilweng ga gare kana se go ka buiwang ka sone. Mme bontsi ba batho ba gone go e le botshelo bo bothoko ba gone gore ntswa re ne re tamo lehatsheng re na le dineo kana re na le makgoni a harologanye matshelo a rona a heta go sa kwalwa sepe. Yaanong re tshwanetse gore re tlhaloganye gone gore ha re bua ka batho ba ba tshedileng pele e be re tlhaloganya gore ke batho ba ba tshwanang le rona ba ba tsereng mosepele go tswa mo sebopelong go ya ko lebiteng. Mme ba ne ba hile bokgoni ba go ingangaela mo botshelong kana go itwela gore ba kgone go tshela le go nna le katego. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go itse. Yaanong mo gongwe re le batho ha re phoso gore be re tshela ka nako e re tshelang ka yone. Ha go phoso ebile re hilo sengwe le sengwe se se siametseng gore se ka re tshedisa mo nakong ya gompieno. Re le batho gape go na le go mo go tona mo re go hilweng hela ka ditshedi tse dingwe bokgoni ba go itepatepanya le seemo ha diemo dita. Yaanong megare ira yalo ha go na le melemo e e lwantshang e kgona go itepatepanya le yone mo nakong e tang e be melemo e sa tlhole e bereka mo megareng ka gore megare ile ya hetoga ya itepatepanya ebile melemo e be sa tlhole e bereka. Yaanong le rona re na le bokgoni bo re sa bo diriseng ba gore re ka kgona go itepatepanya le dikgwetlho tse di re amang gore e be re helela re nna batho ba botoka kana re helela re sa tlhole re babalelwa ke dikgwetlho tsa gompieno. Re dirilwe re ntse jalo. Yaanong gore e be re tshela gompieno re patelesega go itse gone gore re ne re le batho ba re tshwanetseng go tshela nako e ya gompieno. Ba ba neng ba tshela bogologolo ne be le batho ba nako eo. Yaanong rona re ba nako e, yaanong re hilwe bokgoni ba nako e ka gore sepe se se tang mo lehatsheng ka nako e se tebe se hilwe le bokgoni ba go tshela ka nako e se tshwanetseng go tshela ka yone. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ga gona ope yo tang mo lehatsheng e le phoso. Re taka gore re ne re laetswe gore re go tshela mo nakong e ebile re na le bokgoni ba go tshela mo nakong e. Yaanong go botlhokwa gape gore re ikgakolole gore ha sentse go na le nako re lemoge gone gore gongwe re ntse re tshela hela mo go irileng gore e be botshelo ba rona bo nna lolea ebile go sena sepela se re ka buang ka sone ka rona. Mme ke yone nako ya gone gore re itemoge e be re lemoga gone gore sepe se se setseng ka rona re ka itsosa ra dira mo re ka go kgonang mo nakong e re saletseng. Yaanong gomo e le go mo go botlhokwa ga gore gore sengwe le sengwe se hedile ka gore re tshamekisitse nako mo nakong e hetileng. Go na le se re ka se dirang ka nonogo e re nang le yone gompieno le ka nako e re nang le yone gompieno mo go ka tokafatsang matshelo a rona gore re helele re nna le katego e katiswang ke gore re thantse ka nako e re thantseng ka yone. Yaanong ha re hetsa re tshwanetse go itse botlhokwa gone gore ope motho yo o talwang ke lesedi
a ba tsaya kgato ka nako yone e le se di le tang. Ga go reye gore sengwe le sengwe ka motho yo se hedile. Mathata ke ba ipolalang gore ga e sule ga gona sepe se ba ka se dirang, mme ga o ka itemoga o bo re mme nako e ntshaletseng mo lehatsheng ka ira sengwe ka yone, sengwe sone sa go hetoga, ra gona batho ba botoka. Yaanong re soloeditswe gone gore dingwaga tsotlhe tse re ipolalang gore re ne re di tshamekisa di ka re boela, kana re ka kgona go nna le katego e ka re tswalang mosola ga re ka tsaya nako ya gone gore nako yone re utlwang gore re thanye re ka thomamisa gone gore sepe se neng re ka se uputsa mo dingwageng tse re di tshamekisitse. Ga gore gore di tsamaile hela, re ithutile sengwe, re ka ithuta mo go tsone e be re ka dira dilo botoka, mme gore patelesega gore re tsenye nonogo e ntsi ka gore dilo tse neng ka yone re di dirile mo dingwageng tse di hitile. Yaanong re patelesega go bereka go menaganya hela. Go ka iragala hela ga le gore ga re dithogo di thata le melamo e thata gore re ka letalela phetogo gore e diragale. Dilo tse tsotlhe di kgonwa ke gore e be re leteletse gore re ka hetoga ra ira dilo botoka. Yaanong ga go reye gore sengwe le sengwe se lathegile, sepe se lathegileng, sepe se re tiseditseng mathabisa dithong, re ka kgona go phimola dilo tseo ga re ka leka kana ga re ka simolola go tshela re tsaya nako ka thwagalo ebile re dira dilo ka nako. Re patelesega go itse gone gore seriti se re lathegetseng le go tlhoka go dirisa nako ga nako e hitileng, re sentse re ka dira go lekane ebile re ka goroga ko gore re dire ka thata ya rona yotlhe le bokgoni ba rona botlhe ga re ka tsaya tshwetso ya go dira jalo. Yaanong mo gongwe gape re tshwanetse gore ga re hetsa yaanong re bua gone gore ga re a tshwanela go tlogela sengwe le sengwe hela se itira. A re tseng nako ya go tlhaloganya gone gore re ka dira mo go lekaneng go dirisa nako. Ga re a tshwanela go tshwarwa ke nako ya ka ene re tshwara mo nakong tse di hitileng. Yaanong ga re a tshwanela gape gore re tlogele dilo nako e re sie thata mo e leng gore a ka se mo re ka dirang sepe. Yaanong mme a re ka dira yalo, ga re ka thanya ra dirisa nonogo e re saletseng, ra dirisa sepe se re saletseng, re ya go kgona gore re dire dilo tse di maleba tse re ka akolang mo go tsone, matshelo a rona a ka tokafala ebile re ka kgona gore re dire ka nonogo e re saletseng, re dire ka nako e re saletseng, re dire ka dithata tse di re saletseng gore matshelo a rona a ka tokafala. Ga re dira yalo re tlabe re iphile tšhono ya gore re ka bona matshelo a tokafetseng. Ke a leboga.